jesteśmy na obozie, dzisiaj będziemy robili Test smaku plus, wiesz, mam pokażę rozbijanie takiej kulki. Taki, plus też jeszcze, będzie z... plus jeszcze pokażemy wam slime naszego. Dobra, najpierw zrobimy test. Nie, najpierw zrobimy slime. Najpierw pokażemy slime. To jest slime z kremu. Z żelu takiego chyba. I jeszcze troszkę dodałyśmy do tego pasty chyba, tak? Tak, pasty. I w ogóle jak to się miesza, To jest takie elastyczne jakby. nie wiem czy to widać, to jest jak slime. No ale jak się weźmie do ręki, to To już takie, jest taka tak się magia. rozpływa. Chodź Gaduła, pokaż się. Chyba, że nie chcesz być na YouTube. Tu jest gaduła. Fu. Dobra, dzisiaj będziemy robić test smaku No pokażę wam jej Strój i czarnego. za 99 groszy. I orange red. Dobra, mamy tu już przelane. Każda będzie próbowała, okej? Nie. Okej, ja chcę spróbować. Ja też chcę. Dobra, już mamy to Ej, dziewczyny, przelane. taki teraz trener wchodzi. I takie, co wy robicie? Nagrywam na YouTube. Ej, mogę taka? Takie, trener wbija. Otworzyć? Już. Uwaga. Trener wbija na live'a. Uwaga, sypie się. Okej, myślę, że to wystarczy. Dobra, zakręćcie to, żeby można wstrząsnąć. Gdzie jest korek? Ja chyba dałam bez korka. Dobra. O, daj korek, gadułka. Ja to będę wstrząsała. Ja chcę. Ej, to wybuchnie. To wtedy na ciebie. Daj teraz ja. Tak, na ciebie. Majka teraz. Dobra, już, ale to już jest bez sensu, bo to już jest rozmieszane. Uwaga. To jest To taki pierwszy. ja. Marta Ja pierwsza. Ale malutko, żeby nam starczyło. Gaduła dostać też Najwyżej sobie dolejemy, jak będzie dobra. To jest taki różowy kolor. sok, taki jakby. Ale nie mówcie nam smaku, okej? Nie, mówimy sobie. Ślicznie pachnie. No ładnie, tak tik-takami. Dobra, i tak każdy to będzie miał. Ale ładnie, tak owocowo. No. Uwaga. Dla mnie to jest dobre, bardzo dobre. To jest pycha. Ja teraz. To jest taka, nie Helena, tylko Lipton taki. No co wypiłaś? Wszystko już prawie? Ale to ma Dobre to jest. Dobre. Taki jakby Lipton. Ale spróbuj, to jest dobre. Kaśka! Nawet jeszcze nic nie spróbowałam. Ty nawet drus jeszcze nie poleciał. No to idźcie zło, już się. Ojejku, tak na tym odcinku. Nie. A Maja? A Maja nie chce. Weź nie bądź hamem. Już to zostawiłam. Dobra, Pięć całe. zostawiłam. Okej. Bum, bum. Smakuje jak Ja trochę Lipton. pomieszam tego slajmika. Dobra. No tak, jak tak. A teraz Maja sobie usiądzie tutaj na środku, żeby to było widać. Bo to jest... A na tym slajmie się ciągle. Tak, kupiłam to w jakimś tam sklepie. Teraz, poczekajcie, Przy zobaczcie. Łochowie jakoś. Nie, to jest... To jest... Nie, to się miesza. No. Super. Teopas. Topas. W sklepie to. Uwaga, przebijamy. Ja pójdę po nożyczki, zatrzymajcie, więc... Ja mam nożyczki. Ja. Dobra, my tu dalej nagrywamy wszystko. Pokażemy wam. My śpimy w sali. Właśnie idziemy po nożyczki. Czekamy na Glizienka poszła po No nożyczki. przesuń się. Tak jest. A tutaj jest tak. Co? Nie ma pani Gliziunia! To się nagrywa! Co? To się nagrywa! Dobra. O, tam jest Ewka jakby. Dobra, my nie mamy nożyczek, więc musimy... Niestety nie ma nożyczek. Musimy Przebijcie to. Nie ma nożyczek, ale może ja pójdę do pani Gdzie jest Jay. ten glutek? Ej, to ja może pójdę do... Gdzie jest ten glutek? Kasia. Ja. Ej, Zobaczcie, jakie on jest fajne rzeczy. Jak go mieszacie, masz ten... to się przykleja do tego ołówka i zobaczcie. Ten, taki z tym noskiem. O, no właśnie. No weź tego Maja, ty mądre dziecko. Co? No, ona Jestem starsza, ale co? Ona jest najstarsza. A czasami nie jest mądra. to. Ale czasami nie mądrzejsza. Proszę bardzo, przebijaj. Uwaga, Ale co tu jest w tym korku? weźcie. Przebijaj, no kur... O, właśnie tak zrób, no. Kurna. Ja ci to przebiję. O! To się zlękło. A może tym jasnym niebieskim trzeba przebić? Daję, pomogę. O, wyszedł fioletowy. Ej, Glutek!
Widzicie? Zostawcie. Pokaż to. No, to jest taki slime. To jest glutek. No zostawcie Ej, to. zmieszacie to z tym białym? Bo to ładnie pachnie. Zobacz. A Polka się wycisnę. Jak to ładnie pachnie. Ej, Majcia. Ej, dodaj tego trochę do naszego glutka, to może z niego też będzie. A mogę zobaczyć, czy się rozciąga? Nie, zostaw. Ale subcio. Przecież nie wszystko wycisnęłam, a poza tym chcę, żeby... Jak coś komuś się uda wycisnąć, to możecie dodać do slajma. Ej, posłuchajcie, do tego się doda pianki do takiego zwykłego. Się robi taki mleczny. To A on, zobacz, tak się to robi on będzie slime. taki puszysty i to będzie super. To będzie A ja mam fajny takiego slime. fajnego... Masz. Ale super, słyszysz? Poczekaj, teraz ja. Słyszycie? Poczekaj. Tak. On twierdzi. Masz tutaj slajma. Zobaczcie, Dobra, czekaj, już! Kaśka! Masz trochę na palcu, Ja cię nie Maja. wyrywam. Daj mi tiktaka. A ty nie wyrywasz, Kaśka. Ty, powiem wam tylko tyle. Bardzo fajnie się ten... Ja dodam tylko do tego. A daj troszkę więcej. Ej, tu jest jeszcze. Mogę. Ej, O, dodane do naszego slajma. Tu jest. Jeszcze. Dobrze, jest. Poszło, bardzo ładny, to ma śliczny po prostu Taki kolor. różowy fiolet. Taki różowy fiolet. No taki. No już tego nie wyciskajcie, no. Dobra, już się. Chyba idzie. To pa. Dobra, to pa.